Pogledajmo kod babe, ta blokova. Nije, gledaj za koliko mi fali ovo strane da sam fali. Imam ja veći. Mislim, ne mora se ljutiš, Ali moj je veći, ja. Stavio ovu crvenu kuću. Alright, get me. You don't gotta be that close. You don't gotta be that close. Oh, you're right. Yeah, they're gonna throw a ball. Come on, go! Više motiv čudima ležao nego tamo će se treba. Daša! Oh my god, you blew! Već ti kaj je više. Kaki, ovo ne puštaj. Jes čuo? Ovo nema na YouTube. Sale automehanča. Mislim da ćete se začeva svjetla. I swear to God, like I went in my mom's BMW after driving my truck for like a month. And I was like, Nema veze, Arta će biti više. Treba 16 sata. Fali vam Zoran, tigar.
Tomislavačka brigada. Good one. Hey, Vinja. Zida gađa. Hold on. Polako, Ajde. Come on, Svinja. Come here, boy. Come here. Come here. Come here. Точь. Ja nemam to. Koji? Bibi 4. Žarko, pogodio nećeš ti. Ujebu. To ti ne trči za svinju. Evo, Stefan.
Peace, bro. Šta to čadi to? Radi, ne samo ja. Ja mislim da ima onaj pen. Otišla gdje fufna na motoru. Cincilat. Kolega, kupio sam različite, ove su kao neki organic i oni su cage free. Te cage free, to je Organ. Vidiš da to se okreći. Možda 7. Hoćeš otvoriti, sve što da Snimam, aj. O, gaga. Da i ja malo budem u videu. Ma trebaš. Za malo. Mislim na 2, 3, no. Da. Adjo. Nas.
ga. Eto ga. Kak je ovo onaj pan stoji? Jest, jest. Samo istresi ako nije što tu. Ako ti je vruće, ne mogu. Koji se rastavi kako bi ovo živite. To je taj crni grga. Majster, stali Ziki. Ali ja nisam znam, a zar ako ti znaš, već znam da si išao u vodu. Or it doesn't matter. Šta ponudu? No, bio mi na I. Thank you, Marko. Koliko puta si podosi? Danas 3,5. Ja kako vozim traka, te Brzo ću ja završiti. Danas sam sipao 15 galona. 3 kante po 5 galona. Napunio ga kad sam krenuo vamo, ono prvi put. I sad smo ga You put that on that food, right? Too dirty, too dirty. Ah, ready? Kako ste, gospodine predsjedniče? Bivši. Ali ovdje stude, sad sam samo šef entertainment za djecu. Šta ima? Falio si cijeli dan. Ajde, Nema i ko zabavljati. onda ogladne. Onda ogladne i hoće pojest djeca. Upravo to.
mali, kad bježe, a gdje je naš? Gagat. Zdravo, zdravo. Ne čujem i sad, jebi ga, auta prolazila, ali trebalo bi da su tu negdje.